Warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 9 March 2024, 7 tarík. ARSO terrorist group, APBn police, Jamtuli camp hoóde yíanor mazé pablikore ostro saladde rastar road-or mazé. Yíanolla pablik rasta mazé neeli giyói. Mor báiyain, tuáñra ki sai asó? Bekkún neeli asó goi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 9 March 2024, 7 tarík. ARSO terrorist group, APBn police, Jamtuli camp hoóde yíanor mazé pablikore ostro saladde rastar road-or mazé. Yíanolla pablik rasta mazé neeli giyói. Mor báiyain, tuáñra ki sai asó? Bekkún neeli asó goi. Aijja 7 tarík, 9 mac 2024-or mazé APBn police guli maijjé de sóiya. Rastar mazé neeli giyói de, beçiyain de guli háiye. Sóiya APBn police. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tamam social media-t asó de báiyain ól bála asó buli ummid gorír. Aijja Septemberor 7 tarík 2024, gelde háliya yó Jamtuli camp-or mazé beca beci ARSO terrorist group ókkol APBn police-ore thiañ hábai, beca beci fire ókkol goijjé, gór duar luksan goijjé, báñgi felaiyé, mairdór goijjé, gunári loiyé, sóru samanan loigiyé goi gommin gommin. Hone APBn police-or sára loiyóre ARSO terrorist group ókkol. Tóile aijja Septemberor 7 tarík, aijja asorottú lóti beca beci zulum ókkol gorér ARSO terrorist group ókkol góliyoré, APBn police ókkolor hátiyar loiyóre pablikor uore estemal gorér bóle hone ARSO terrorist group ókkole. E babote pablik ókkole rastat neeliyóre Bangladecor armyre ar noiya sorkarore request goijjé, APBn police camp-or mazé no saiyó hoiyóre video iínoré hárek ezzone like goró, comment goró, zeddúr zano eddúr right news, good news, añára APBn police no sai camp-or mazé mastor báiyain de éilla comment goró. Táki duniyaiye dekók APBn police-e sára diyóre hondilla gorí zulum gorá badde camp-or mazé. Ji báiyain ókkol, uggúa juan maiyafua, juan maiyafua de maiyafua, ibá Bakkunar Amir Sáf Yunus ji. Tóile ibáre yó giyé de 3 din, ódde goto foóru aró sur fuainde góli aró dase endilla zulum goijjé diriya. Ehón hospitalor mazé et asé. Tóile iín aijja onorár muúntu aní diddi ziya. Iín monot rakíba ze, monot rakíbolla bóli aní diddi no ze. Hiyar bade zibá Háji Anuar buli hoó, óde Bakkunar Saudi Arabottu aiccé de hédinna buró ói giyé goi. Híbare goddana sai mari ekkultir de ekkultir niyalaiyé. Mane ze burá manúic, uggúa burá manúic. Tóile zibá Amir Sáf Yunus asé, Amir Sáf Yunusore onorá Bakkune hoijja thíyai zano, onorá Nulla hoijja thíyai zano, ar fura Mondur doinor elaka, Mondur uttoror elakar manúic ine zano. Tañottún kina lage, héndilla thiañ hontú aibó de iín, aññí giya zer goiddi, jamaátot zer goiddi óite gile. Iín thiañ hontú aibó de, iín sinta no rakí, sairgúa, sairgúa, háñttua, háñttua zer fuaindóre Allar uore hábala gorí di zagói de, hondilla cúndor fúlor moton gorí zindigiré Allaye dase solai loi za. Manúic uddúa ammá hoi zagói, mane ze. Tóile aijja hén uggúa Amir Sáf Yunusor ziyóre aijja dase endilla gorí zulum mangóillo diri ziya. Zibonoré maçal gorí felaiyé, ehón hospitalor mazé et asé de. Añára Rohingya zati ókkol, zin niki ARSOr boro zalem ókkol asé, iín ódode añár ristar bútottún. Australia uggúa asé, tóile Bakkunar zibá niki Daktor Yunus buli hoó ibá riya. Tóile iínoré dadain hoití dua corom aiyé, sém maitto mone hoó de muk sasai, pú buli hoó sém maitto mone hoó de. Muk sai sém mari namuk gorí aré héndilla tuáñra sém mari aré ukké félai dito mone hoó de. Mane ze aró asé, hítar fisali aró asé, nam loiyaré aiccúm, mone hoó bafok goi na, mone hoó bafok goi na, baf haré dhaki modde hoi faro, hoi faro to yián tuáñr hañsé tok zaibo. Bormattú ziyól haçi aiccó. Beci adoijjar bútore aiccíla yó. Tóile añálla buliyó beca beci añáre bála ókkol goijjó de asé. Uggúa telifón maille, Héndilla eri diya foitto Bormar zalem hókumotottún. Toi tuñí añáre hédun meherbani añár uore goijjó de asé ki babar hoicálir zoriya, mor mar hoicálir zoriya. Tóile yar bade yó tuáñrare héndilla dag lagai no faittó de mui Aman Accár zoriya. Ar tóile bout zone tuáñrar uore át tulibolla kucíc goijjíla asé. Kintu tuáñra zano né, Baggúna bazaror mazé ende bungor guilla bisito zaitún de no. Baggúna bazaror mazé bungor guilla bisito zaitún de no. Ende zaitún de no. Tóile mor Rohingya zati ókkol, Amir sáb, ino Saudi ibáre onora fura Rohingya zati sino. Tóile tañottún honókkan kessú nalagito, silla mazé aile goi. Thiañ hontún loi zar ze fot, in Allaye zane de. Mane ze, tóile gór hontú soler, in Allah subhanahu wa taalaye zane de. Héndilla uggúa Amir sábor juan ziyóre de asé, héndilla zulum gorí ar ze onora górot dói thíkile, toi ki hoitam de. Tóile mor Rohingya zati, in onorar muúntun rekod boni táibo, onora inore fore no felaiba. Toi añára dua goríyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ó báiyain, ó báiyain, mui tuáñrare hondilla gorí explain gorí ditum bazi ókkol. Ó ma ókkol, tuáñrar kucíc tuáñrattú gorá foribó. Toi bazi cánti faiba de, in bilkúl no aibó. Tuáñr sina tuñí lagai de óiya bono. Tuáñr قرآن مجید نے جہاد کو کھول کھول کے بیان کیا۔ مسلمان، پھر بھی تو جہاد کا انکار کرتا ہے، حالانکہ فقہا نے لکھا ہے، جو جہاد کا انکار کرے گا، وہ کافر ہو کے مرے گا۔ جہاد کا منکر کافر ہے، جس طرح نماز کا منکر کافر ہے۔ آج کس منہ سے مجاہد کی مخالفت کی جاتی ہے؟ کس منہ سے مجاہد